Yang 27 tarik kokti salo Mann Ki Baat ni je panda o chopropnai hinwi nai je khoroktamno romjak kha Suchendra, Tapas, Rintu, aroni bisingo je Suchendra Debbarma bo thana o tlangwi je 28 tarik, eko 28 tarik ni horo court, Khowai court ni bwkhaktwi 3 din ni remand o rohorjakmani, phiyaba 3 din remand o rohorjakmani jaga o no BP, mane blood pressure wngo hwnwi nai bo tini GB saknai nogo naijaknani ma phaikha. Obo kaisa koktwma, abo slai teibo kotor koktwma wngkha je BP high wngo hwnwi nai doctor o tubujaknai bo mai cha rwjakya, o swngpirikjakni bagwi remand o tlangma jaga o. Khoroksa asami hwnwi manya kho bono, bono obijukto, obijukto se hinmano, mane kok silchajaknai. O je BJP rok bai case rwjagwi romjak kha, mane bono khainai ama haiya kho, proman wngya kho, court o bichar se wngwi tong kho. O jora o bono swngpiriknani bumungwi tlangwi mai cha riya sapung tonwi rwmani miya hor ro, mane miya je phungo romwi tlangjakmani tini sarik 4ta jora o se mai cha rwjago. Obo kaisa torture. Court eba bichar poti se bono rai riya kho, phiyaba police rok bono hanang pinang khai tongkha, mai cha riya tonwi rwkha, o Bharat ni Songbidan ni phataro hwnwi salaikha. Tini GB o sokphaikha hwnkhe no borokni khadumani phunuk laikha, a khadumani no teibo kotor khainai bwskango choba khlainani phano nangkhe ma khainai, kintu dopha o omo hai khe ereng ereng romjak kha, romjakma bo, tai borokno romwi tlangma karibo mai cha riya tonwi rwmani obo kaisa borokno police rok thwngwi tongmani kwlaio, court kunu dino mai cha ta cha di hinwi tonya, kintu BP bo hai wngwi thangkha, bono mai bo cha rwjakya wngkha, abo belai kheno dukho nangjagwi tini Tipra Mothani borok bo haino GB o bini logi o phai salaikha. Tai je Suchendra Debbarma bo bo haino mai ma chaya aro jail o, abo hai hinwi no kok silchakha. Nainai o kotor silchamung twma dophani twma samung tangwi oswk majra mana kwlaikha Suchendra, obono swlai tongkha borok. Nainai di bo chaya hwnkhe to court o se rai rwgranai, bono chaya hwnwi jail o rohornai, kintu jail o tabuk je 3 din remand o rohorma bai ba, bai khe mai cha riya tongkha, obono sumung kasai tongkha, satogwi tongmani koktwma ma kasai phaikha Suchendra Debbarmani sakao. GB phaimani ang mani phaikha. Chwng tini GB phaimani karon khe chini je khoroktam bui bai kok silchajagwi je beaini babe ba illegal babe borok phano nirdosh borok rokno je case khaijakmani o borok rokno chwng khwnai mankha tini phungo. Tei miya horo bo bini pressure bariwi Khowai District Hospital o admit wngmani. Yagulo bini pressure komiyani bagwi bono haino hai hor 12ta o GB sakham nogo borok refer khai rwkha. Yagulo chwng khwnai chwng phaikha. Phaimani yagulo chwng sai mankha, bono je miya horni sanjani 6ta jora je mai charimani, bini takhuk okra Suchendra Debbarmano. Tini 4ta jora phai mai charisi. Chwng phaimani yagulo sa abo. Hingke ekjon borok mwnwi chwng jeswk phano criminal wngwi tongkhe bono tabo hai criminal wngkha phaimiya. Hingke bono chariliya, chariya wngkha chwng tini je boni authority rok samani yagulo chini bwskango se phai kisa jaga phai mai chari phai. Hingke prai 23 ghonta wngwi thangkha ekjon borokno mai chariya, abo hai tongwi manya. Hingke bo ekjon BP ni patient, sugar ni patient, bono prai 23 ghonta mai chariya tini hingke abo chaya. Ani bagwi chwng tabuk human rights violation ni against o, tabuk je IO ni against je Krishna Don, Ramkrishna, Ramkrishna Das, bini against o chwng tabuk criminal case bini against o rinai, bo kaisa human rights violation ni against o chwng bono tabuk file khainani bagwi chwng tabuk ready. Ekjon borokni lakmano abo hai khe tekto khainani ba abo hai khe punish khainani bini aswk right kwrwi. Bini bumung wngkha Ramkrishna Das. Hanang pinang khainai khe Suchendra Debbarma. Bono tam emne khe borok mane bini saka je silchar mani BJP saka rok Bini umor 55 plus. Ar bo je dino je gotnangmani, o dino buini nogo se hajira thangwi, buini nogo ali rok phiywi tongo. Oborok crime ne phaimnai. Ar pore dino phungni 4ta jorao phaijaknai, Champar bazaro cha phalwi cholijago bini nukhung. Bo hai borok kiphil no khaimano, bini bupha prai 10 bosor dhori bisnao kwlaijak, paralyze. Bo kiya hai criminal khainani bini jora da tong. Bihik bo bisi chukjaya. Bini tabuk hai mentality wngwi manya, ekjon 55 bosorni plus borok ki criminal khaimano. Bini songsar no chalokna bagwi se bo pailiya tini thwikhai. Abo hai kunu no wngwi manya. Abo belai selengma singcha. Ar je borok rok silchanai borok rok jonojati, jonojati no borok aswk hamjak hwnkhe jonojati no borok case rikha bla. Bon time to tamo evidence tong je abo jonojati ni borok rok bo khaikha, tamo evidence tong ba. Abo bai chwng bono boni against o chwng bo belai songcha luku rok norok jotono naidi tamo khai tong borok. Police rok to bo sungkha, bo chana ko siya. Bo dino borok muni 24 ghonta mai chai rok rok rong ba. Bono saline ni oi tong le ekta kok. BP ni patient bono sudu BP ni bagwi simi no bithi rok chari tong tongo. Abo ito bono saline ni tangwi chari wngna kok. Kintu abo hai tong ya. Hingke abo bagwi borok, to borok ni ain chana bagwi borok sai ni mano. Kintu chwng to phai se mankha. Bono mai chari mani. Ang Bisu Debbarma, Khowai Zonal Chairman, chini Khowai District ni ex, chini former District President chini Tabuk Raja Rajesh tongo, tei tongo chini District Working President Tabuk Raja Rajesh. Nini BP ni patient no, jora jora to nwng jenia horo mai chamai sino chariya, khe to ako chaya. Nwng to tabuk bo, nwng to tabuk bo criminal ya, nwng to sondeho si. Sondeho ni jora o nono kunu somoi rom maya. Nono kunu somoi bai sasti rimaya, nono kunu bai punishment rimaya. Bujikha? Nono tabuk miya horo je charimani tini sokong chariya, ar bahai khe wngkha ba. Kok saya. Kintu mane, amo khe jor khe amo nini to BP barikha. No sigri sokra khe amo nini BP barikha ta. Kirima bagwi nwng nini o je blood pressure barikha ta. Khe tabuk nono je miya horo bo somoi mai chari. Khwai je 10ta charimani. 6ta baje charimani. Miyani horni 6ta baje. Saline diya, abo. Prai 24 ghonta kacha kachi tala norok mai phari chap chariya ko. Miya horo 6ta time o tabuk 3:30 bai kora. Tabuk 3:30 bai kora. Nuko, nuko ya ble, asami ya ble. Tabuk asami ya, no sondeho no chino. Kintu no to bahai ke saja rimiya. Kaisa omo to human rights ni kaisa crime. Saja to tabuk. Jeno tongphang se test ma sero, sari ai kuno aphai sa ya. Basi ma sero. Thik ase, omo SP rok no nai, SP rok no nai, ma hike tong ya.